מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת עירובין דף נ"ח עמוד ב', לאמיר אנהייבן מיט א קורצע הקדמה. מיר האלטן אינמיטן דעם נושא פון תחום שבת, דאס ווייסט יעדער איינער אז תחום שבת האט א מענטש 2000 אמות, הייסט ווילאנג ער איז אין די שטאט אוודאי קענסטו גיין וויפיל דו ווילסט, די מינוט קומסט ארויס פון שטאט מוזטו האלטן א תחום שבת פון 2000 אמות. איז די משנה אויף דף נ"ז האט אויסגערעכנט ווי אזוי רעכן איך אויס דיין תחום שבת, ווי אזוי רעכן איך אויס די 2000 אמות, האט די משנה געזאגט אזוי, דיין בעסטע method איז, די בעסטע וועג וויאזוי מ'רעכנט אויס, נעמסט א שטריק וואס איז 50 אמות לאנג, דו מיט דיין חבר ביידע גייען, און מ'לייגט אראפ 50, 50, 50, מאכסט עס 40 מאל, ביז דו קומסט אן צו 2000 אמות, און אזוי ווייסטו דיין תחום שבת. so דאס איז דיין בעסטע וועג. יעצט טאמער דו קענסט דאס נישט טון, ווייל לאמיר זאגן אז ס'דא א לאך אינמיטן, אדער ס'דא א בארג אינמיטן, יעצט וויאזוי גייסטו דאס אויסרעכענען? זאגט די משנה די נעקסטע step איז הבלעה, אז וואס איך גיי איבער די לאך, אנשטאטס צו גיין אראפ און צוריק אראפ און שפעטער ווייטער רעכענען, ס'הייסט איך דארף האבן אסאך מער שטריק, אדער איך גיי ארויף אריבער די זאך און שפעטער גיי איך ווייטער ווייטער איך דארף האבן אסאך מער שטריק, זאג איך ניין, איך מאך הבלעה, איך גיי איינער שטייט פון איין זייט, אנדערע שטייט פון אנדערע זייט און מ'רעכנט אויס וויפיל איז פון איין זייט צום צווייטן פשוט זיי שלעפן אריבער דעם שטריק וואס איז 50 אמות, און זיי גייען זיך ווייטער, ס'הייסט מ'לאזט אויס הבלעה מ'שלינגט איין דאס לאך אדער דעם בארג וואס איז דא דארטן. יעצט טאמער דאס קען מען נישט טון, ווייל לאמיר זאגן אז די לאך איז איז מער ווי 50 אמות, אז זייער שטריק דאך נאר 50 אמות, יעצט טאמער איז די לאך דארטן איז מער ווי 50 אמות, איז די נעקסטע עצה איז גיי זוך א צווייטע פלאץ, גיי אויף ארום און זוך וואו ס'דא א פלאץ וואס איז שמעלער ווי 50 אמות, לייגסטו דארט דעם תחום שבת, נעמסט א שטריק לייגסט עס אריבער און שפעטער גייסטו צוריק וחוזר למידתו גייסט צוריק צו דיין פלאץ וואו דו האסט אנגעהויבן און דו רעכנסט ווייטער. יעצט טאמער דו קענסט עס אויך נישט מאכן, ווייל לאמיר זאגן ס'ווערט נאך שמעלער אינדרויסן פון תחום שבת, דעמאלס די נעקסטע עצה איז מקדה, אז וואס מ'מאכט אזוי ווי steps, מ'קדים מיט דיין חבר וועסטו גיין, די גמרא שפעטער מסביר זיין ווי דאס ארבעט, און דאס איז דיין פערדע option, ס'הייסט אונז האבן אזוי, option number one גלייך זאלסטו נעמען א שטריק און ציילן 50 50 50, קומסט צו א לאך אדער בארג זאלסטו מאכן א הבלעה, קענסט נישט מאכן א הבלעה ווייל ס'איז צו ברייט, גיי ארום, קענסטו עס אויך נישט מאכן דעמאלס ביסטו מקדה, גייסטו מיט דיין חבר און אזוי רעכנט מען אויס דעם תחום שבת. האט די גמרא געזאגט, אז ווי אזוי, וואס איז ווען א מענטש קומט צו א וואנט, ער קומט צו א שיפע וואנט, איז געשטאנען די גמרא, אז אנשטאט זאל גיין אויסמעסטן יעצט די שיפקייט פונעם וואנט און די ברייטקייט פונעם וואנט, זאגט די גמרא, האט מען געלערנט נעכטן אז וואס, אז פשוט אומד, ער שאצט אפ ווי ברייט איז די וואנט, און לפי דעם זאגט ער okay, איך האלט די וואנט איז אזוי און אזוי ברייט, און לייגט ער דאס צו צו זיין תחום, און ער גייט שפעטער ווייטער ציילן מיט זיין שטריק. אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט א קשיא, און דא האלט מען דף נ"ח עמוד א', מען וועט אנהייבן די לעצטע פיר שורות, פרעגט די גמרא, וויאזוי קענסטו מיר זאגן אז אנשטאטס צו גיין אויסרעכענען ביסטו פשוט אומד, דו שאצט אפ ווי ברייט איז די וואנט, פרעגט די גמרא, והאנן תנן, אונז האבן דאך געלערנט, מבליע וחוזר למידתו, אז ס'איז דא אויפן וועג, אז ס'איז דא די גדר וואס איז צוזאמגעפאלן, האט מען געזאגט אז וואס? האב צוויי options, אדער ביסטו מבליע, דאס הייסט דו מיט דיין חבר איינער שטייט פון איין זייט, די אנדערע שטייט פון די צווייטע זייט, און מ'איז מבליע, מ'רעכנט אויס די 50 אמות אזוי, אדער זוך א צווייטע פלאץ וואס איז, טאמער ס'איז צו ברייט, זוך א צווייטע פלאץ און שפעטער קום צוריק. אבער אומד זיין, פשוט האבן מחשבה איך קלער דאס אזוי און אזוי ברייט, דאס האט מען קיינמאל נערגעץ נישט געזען. און מילא פרעגט די גמרא והאנן תנן מבליע וחוזר למידתו, ווי איז דאס געהערט געווארן אז פשוט אומד דו קענסט פשוט אפשאצן? זאגט די גמרא, דו ווייסט וואס די תירוץ איז, התם ניחא תשמישתא, הכא לא ניחא תשמישתא, ס'ווענדט זיך, ס'ווענדט זיך די angle פון די גאנצע פלאץ, הייסט אזוי, טאמער ס'איז מער ווי פיר, הייסט טאמער ס'איז 4 אמות אויף 10 טפחים, דאס הייסט די הויכקייט איז 10 טפחים די angle איז 4 אמות, פשט ס'איז ניחא תשמישתא, ס'איז נישט אזוי אזא steep ע וועג, ס'איז נישט אזוי שטייל אויף ארויף, און ממילא דעמאלט זאג איך אז וואס, אויף אזא זאך זאגט די משנה, גיי נעם דארט און מאך הבלעה, גיי אריבער מיט דיין חבר, דו שטיי אויף איין זייט, יענער שטייט אויף א צווייטע זייט, און רש"י איז מסביר וויבאלד ס'איז ניחא תשמישתא, ס'איז נישט אזא steep angle, און ממילא מענטשן וועלן גיין אויף דעם, און ממילא מוזט עס מיטרעכענען ווען דו רעכנסט דיין תחום שבת פון 2000 אמות. מה שאין כן דא ביי די וואנט, ס'איז לא ניחא תשמישתא, די angle איז אזוי הויעך אז מענטשן וועלן נישט גיין אויף דעם, ממילא וויבאלד ס'איז לא ניחא תשמישתא, קיינער וועט נישט קריכן אויף אזא וואנט, ממילא די relevant ווי גרויס ווי שיף די וואנט איז איז נישט וויכטיג דא, ממילא וואס דו טוסט קענסטו פשוט אומד זיין, קוקסט אן די וואנט, ביסט משער די ברייטקייט פון די וואנט, און שפעטער ציילסטו ווייטער, און ממילא דאס איז די חילוק, ווען ס'איז ניחא תשמישתא אזוי ווי אין אונזערע משנה, ממילא מענטשן וועלן גיין אויף דעם, מוזטו אפשאצן, מוזטו מאכן הבלעה, אבער טאמער עס איז סתם לא ניחא תשמישתא, דעמאלט זאגט די גמרא אין אזא פאל, זאג איך וואס קען איך אומד זיין, איך קען פשוט אנקוקן משער זיין ווי ברייט איז די וואנט, און שפעטער ווייטער ציילן פון מיין תחום שבת. גייט די גמרא ווייטער יעצט און גייט די גמרא צוריק אויפן משנה, האבן געלערנט אין די משנה, איז געשטאנעין אין די משנה אז מען קען מאכן הבלעה, וואס הייסט אז איך האב א לאך, דעמאלס וואס טו איך, איך מאך הבלעה, איינער שטייט פון איין זייט, אנדערע פון די אנדערע זייט, און מען מאכט די שטריק אריבער פון אויבן. האט מען געזאגט טאמער עס איז מער ווי 50, וואס איז די עצה? דעמאלס זוך א צווייטע פלאץ, זוך א צווייטע פלאץ וואס איז שמעלער, עסטו מאכן דארטן הבלעה, און שפעטער גייסטו צוריק צו דיין עיקר וועג. טאמער דאס קענסטו אויך נישט מאכן, דעמאלטס דארפסטו מקדה זיין, מאכסט אזוי ווי סטעפס, און אזוי רעכנסטו אויס דיין תחום שבת. זאגט די גמרא, אמר רב יהודה אמר שמואל, זאגט רב יהודה אמר שמואל, לא שנו אלא שאין חוט המשקולת יורד כנגדו, ווען זאג איך אז מען דארף צוקומען צו מקדה זיין, דאס איז דווקא ווען אין חוט המשקולת יורד כנגדו, דאס הייסט מען נעמט א פלאם ליין, מען ווארפט עס אראפ אין דעם לאך, און מען זעט צו די צו די סוף פון די ליין אז ער לייגט א שווערע זאך, מען זעט צו ס'רירט אן די וואנט אדער עס קומט אן אויפן ערד, הייסט אויב ס'קומט אן אויפן וואנט איז פשט איז די ענגל נישט אזא שיפע ענגל, און ממילא זאג איך ס'קען זיין מענטשן וועלן גיין דארטן, דעמאלטס מוזטו מאכן מקדה, מוזטו אנקומען אז וואס אז דו מוזט מאכן אזוי מיט סטעפס, דו מיט דיין חבר דארפן זיך אויסרעכענען, אבער זאגט רב יהודה אמר שמואל, אבל חוט המשקולת יורד כנגדו, טאמער ס'איז אזא סטיפ ענגל, און ממילא דיין חוט המשקולת קומט אן ביז אונטן, ס'רירט אן די ערד, פשט איז קיינער וועט נישט גיין אויף אזא פלאץ, דעמאלט זאג איך אז וואס, מודדו מדידה יפה, זאג איך די גאנצע ווענט קענסטו איגנארירן, ס'גייט מיר נישט אן וואס פאר ענגל ס'איז, כ'דארף נישט מיטרעכענען די ווענט, נאר וואס, מודדו מדידה יפה, מ'גייט אויסרעכענען וויפיל איז די פלאץ אין די וועלי, און אונטן וויפיל, ווי גרויס איז די ערד דארטן, און פון דאס לייגסטו צו צו דיין תחום, און פון אויבן רעכנסטו שפעטער ווייטער, אבער צו רעכענען די ווענט פעלט נישט אויס, פארוואס? ווייל ס'איז איין ווייל ס'איז חוט המשקולת יורד כנגדו, די פלאם ליין קומט אראפ ביז אונטן, פשט ס'איז אזא סטיפ ענגל, קיינער וועט נישט קריכן אזא וואנט, ממילא די ווענט איז מיר בכלל נישט אינטערעסאנט דארפסטו בכלל נישט דאס נישט מיטרעכענען, נאר וואס פון אונטן אז ס'איז דא פלאץ וואס מ'קען גיין דאס אוודאי דארפסטו מיטרעכענען, דאס הייסט, מודדו מדידה יפה, ער קריכט אראפ דארטן נעמט ער די ערד די ברייטקייט פון ערד דאס דארף ער צולייגן צו זיין תחום שבת. זאגט די גמרא יעצט ווייטער, ווייטער האט מען געלערנט אין די משנה ביי די לאך איז וואס, קען איך מאכן א הבלעה, אז וואס איינער שטייט פון די זייט אנדער שטייט פון די זייט מען שלעפט אריבער דעם שטריק, פרעגט די גמרא יעצט, איתיביה אביי, פרעגט די גמרא יעצט, וכמה עומקו של גיא, ווי טיף מעג זיין די לאך דארטן, אז דו זאגסט אז וואס, איך קען מאכן א הבלעה און איינער שטייט פון די זייט אנדער שטייט פון די זייט, אבער ווי טיף מעג זיין די לאך כדי דאס צו מאכן, זאגט די גמרא אמר רב יוסף, זאגט רב יוסף אלפיים אמה, ס'קען זיין ביז 2000 אמות, ס'הייסט די לאך מעג זיין ביז 2000 אמות, דעמאלטס קען איך זאגן אז וואס, אז איך קען מאכן א הבלעה, די מינוט וואס ס'איז מער ווי 2000 אמות, דעמאלטס קען איך שוין נישט מאכן קיין הבלעה, און דער רשב"א איז מסביר וואס די וואס די חשבון מער ווי 2000 און ווייניגער ווי 2000, זאגט דער רשב"א ווייל די מינוט ס'איז מער ווי 2000 אמה, איז פשט ס'איז א מקום חשוב, די גאנצע פלאץ דא אראפ איז גרעסער ווי דיין גאנצע עירוב, דיין גאנצע עירוב וועט דאך נאר זיין אינגאנצן טאטאל 2000 אמות, טאמער די לאך איז מער ווי 2000 אמות איז א חשוב'ע זאך, ווייל קענסט נישט פשוט איגנארירן, קענסט נישט פשוט מאכן א הבלעה איך גיי אריבער דעם כאילו איך איגנאריר די גאנצע זאך, און ממילא מוז מען מאכן מקדה זיין, דארפסטו מיט דיין חבר אראפגיין און מעסטן אזוי אזוי ווי די סטעפס מאכן, מה שאין כן טאמער ס'איז ווייניגער ווי 2000 אמות, האט רב יוסף געהאלטן דעמאלטס איז נישט קיין פראבלעם דו קענסט מאכן הבלעה. זאגט די גמרא איתיביה אביי האט אביי געפרעגט, עמוק ק' ורוחב נ' מבליע, אונז האבן געלערנט אז וואס דווקא ווען ס'איז טיף א הונדערט און ס'איז ברייט ביז פופציג דעמאלטס קענסטו מבליע זיין, ואם לאו אינו מבליע, אבער טאמער עס איז מער ווי א הונדערט ס'איז טיפער ווי הונדערט דעמאלטס קענסטו נישט מבליע זיין, פרעגט די גמרא אז פרעגט אביי האסט א קשיא, דו רב יוסף זאגט קענסט גיין ביז 2000, דא זעה איך קלאר מ'קען נאר גיין ביז א הונדערט, זאגט די גמרא ניין הוא דאמר כאחרים, ער האט געהאלטן אזוי ווי אחרים, רב יוסף וואס ער האט געזאגט 2000 איז אזוי ווי שיטת אחרים, דתניא אז אונז האבן געלערנט אחרים אומרים אפילו עמוק אלפיים ורוחב נ' מבליע, אחרים האבן געהאלטן אז אפילו ס'גייט אראפ ביז 2000 אמות, ווילאנג די ברייטקייט איז ביז 50 קענסטו מבליע זיין, ממילא זאגט די גמרא אין הכי נמי אז ס'וועט נישט שטימען רב יוסף וועט שטימען מיט תנא קמא. אבער ער האלט אזוי ווי אחרים, מען מוז נישט מסכים זיין צו תנא קמא, ממילא האט ער וועם זיך סומך צו זיין, און ממילא דאס וואס ער זאגט קען איך טאקע גיין ביז 2000 אמות. זאגט די גמרא איכא דאמרי ס'איז דא אנדערע וועג וואס מען האט געלערנט די גמרא, זאגט די גמרא אמר רב יוסף אפילו יתר מאלפיים, דו קענסט גיין אפילו מער ווי 2000 אמות, די לאך מעג זיין אפילו מער ווי דאס, פרעגט די גמרא כמאן ווי וועמען איז דאס, זאגט די גמרא לא כתנא קמא ולא כאחרים, דאס איז שוין נישט אזוי ווי תנא קמא וואס זיי האבן געהאלטן נאר הונדערט, און נישט אחרים וואס זיי האבן געזאגט 2000, דו זאגסט רבי יוסי דא דו קענסט גיין אפילו מער ווי 2000, דאס דאס שטימט ווי קיינעם נישט, פריער האסטו געקענט פארענטפערן אקעי ס'גייט אזוי ווי אחרים, אבער דא ווער קיינער האלט נישט אז מ'קען גיין מער ווי 2000, זאגט די גמרא ניין ס'דא א חילוק, ווען האט מען געלייגט א לימיט, ווען האט מען זיי געזאגט אז אדער הונדערט אדער 2000, וואס איז דווקא התם שאין חוט המשקולת יורד כנגדו, ווייטער אז ס'איז נישט געווען חוט המשקולת יורד כנגדו, איז פשט אז די ענגל איז נישט געווען אזא שיפע ענגל, און ממילא מענטשן קענען גיין דארטן, און ממילא האבן זיי געזאגט אקעי איך דארף דיך לייגן א שיעור וויפיל דו קענסט האבן, ביז ווי טיף קענסטו רעכענען הבלעה, און שפעטער דארפסטו דארפסטו מקדה זיין, אזוי ווי דער רשב"א האט מסביר געווען, מה שאין כן הכא בחוט המשקולת יורד כנגדו, דא ווען זאג איך אז ס'נישט דא קיין לימיט, מען קען גיין אפילו מער ווי דאס, דאס איז בחוט המשקולת יורד כנגדו, אז די פלאם ליין קען אראפ גיין ביז אונטן, פשט ס'איז אזא סטיפע וואנט קיינער וועט נישט גיין אויף אזא וואנט, און ממילא אויף אזא פאל זאג איך נישטא קיין לימיט, אפילו מער ווי 2000 אמות קענסטו גיין און מעסטן אזוי מיט הבלעה. יעצט פרעגט די גמרא, וויפיל שטרעק איך ארויס די פלאם ליין? ס'הייסט איך נעם די ליין, איך האלט עס ארויס, און איך האלט מיין שטריק ביז ס'גייט אראפ ביז אונטן. אבער וויפיל איז פון דא ביז דא? ס'הייסט וויפיל האלט איך ארויס מיין שטריק? זאגט די גמרא, וכי אינה משקולת. פרעגט די גמרא עד כמה, ביז ווי ווייט קען איך גיין מיט די פלאם ליין, וויפיל קען איך עס ארויסשטעקן, זאגט די גמרא אמר אבימי ד', וכן תני רמי בר יחזקאל ד', אז וואס אז מען שטעקט עס ארויס ד' אמות, דו הייבסט עס ארויס פון די פלאץ פון אויבן ד' אמות, שפעטער לאזטו אראפ די שטריק און שפעטער זעסטו טאמער ס'איז חוט משקולת יורה כנגדו, צו אין חוט משקולת יורה כנגדו, און די חילוק וועט זיין לפי די דינים וואס מען האט געלערנט ביז יעצט אין די גמרא. זאגט די גמרא ווייטער, הגיע אל ההר, איז ער אנגעקומען צו די בארג מבליע וחוזר למדתו, האבן געזאגט אז וואס? אז טאמער קומט ער צו א בארג, און ער זעט דארטן, וואס טוט ער? מאכט ער הבלעה, איינער גייט פון די זייט פון די בארג, איינער גייט פון די אנדערע, ער מאכט הבלעה פון אויבן, אז דו קענסט דאס נישט מאכן, גיי ארום, זוך א פלאץ וואו דו קענסט עס יא מאכן, און שפעטער קענסטו מאכן הבלעה און צוריק קומען, און טאמער נישט איז חוזר למדתו דארפסטו צוריק קומען. זאגט די גמרא, אמר רבא, זאגט רבא, לא שנו אלא בהר המתלקט י' בתוך ד', ווען איז געזאגט געווארן אז דו דארפסט מבליע זיין, דו קענסט נישט מבליע זיין, דעמאלס זאלסטו מאכן מקדר זיין מיט דיין חבר, דאס איז נאר אלא בהר המתלקט י' בתוך ד', אז די שיפקייט איז י' בתוך ד', ס'הייסט ס'איז הויך טפחים, הויך צען טפחים, און די ברייטקייט, ס'הייסט די סלאנט איז אויף פיר אמות. אבל בהר המתלקט יותר מי' בתוך ה', אבער טאמער די ענגל אנשטאט זאל זיין אויף פיר אמות, איז אויף פינף אמות, הייסט נישט אזא סטיפ ענגל, פארקערט ס'ווערט בעסער ס'ווערט לייכטער צו גיין דארטן, אבער דעמאלס וואס איז די הלכה? מודדו מידה מדידה יפה, דעמאלס קענסטו נישט מאכן אזוי ווי דו האסט יעצט געמאכט פשוט בהבלעה, איינער שטייט פון די זייט אנדערע שטייט פון די זייט, ניין, מוזטו מאכן מדידה יפה, דו מוזט גיין דארטן און אויסרעכענען וויפיל גייט עס ארויף, וויפיל גייט עס גלייך, וויפיל גייט עס אראפ, ס'הייסט דו מוזט נעמען דיין שטריק און רעכענען די גאנצע די אפ און די דאון חלק, און אזוי פשט איז בעצם פארלירסטו אביסל, אבער די גמרא זאגט וויבאלד ס'איז שוין נישט, ס'איז נישט קיין סטיפ ענגל, שוין פינף אויף צען טפחים, אזא זאך דאס מוזטו שוין מיטרעכענען. זאגט די גמרא רב הונא בריה דרב נתן מתני לקולא, רב הונא האט בר נתן געלערנט די זעלבע ברייתא אבער עס געלערנט לקולא האט עס געלערנט אנדערש אז וואס אמר רבא האט רבא געזאגט לא שנו אלא בהר המתלקט עשרה בתוך חמש ווען זאג איך מען דארף מאכן הבלעה מיט די חבר אז איך קען נישט מאכן הבלעה דארפסטו מקדר זיין דאס איז דווקא ווען ס'איז א ענגל פינף איבער צען אבל בהר המתלקט עשרה בתוך ד', אבער אויב שוין אביסל סטיפער די ענגל, אז ס'איז וואס איז עשרה בתוך דען, בתוך ד', דעמאלטס אומדו והולך לו, קענסטו עס פשוט אנקוקן און זען אקעי בערך אזוי הויך איז עס, און דו קענסט דאך ווייטער גיין אזוי ווי ביי די כותל פריער, הייסט אונז האבן די מחלוקת דא, די ערשטע מאן דאמר געהאלטן אז ווען זאג איך אז הבלעה אדער מקדר זיין דאס דווקא פיר איבער צען, די מינוט וואס ווערט אבער פינף איבער צען ס'הייסט ס'ווערט לייכטער צו גיין, דעמאלטס מוזטו ריכטיג מאכן א מדידה יפה, ס'הייסט דו מוזט נעמען דיין טעיפ מעזשן וויפיל ס'גייט ארויף, גלייך, אראפ, די גאנצע חשבון, מה שאין כן טאמער ס'איז פיר איבער צען קענסטו פשוט מאכן הבלעה, און צווייטע מאן האבן געהאלטן ניין, אז פארקערט, איך מאך הבלעה ווען ס'איז פינף איבער צען, דעמאלטס האלט איך פון איין זייט און אנדערע פון די צווייטע זייט, טאמער ס'איז פיר איבער צען ס'הייסט שוין אביסל מער סטיפער, איז פשוט אומדו והולך לו רעכנט אויס בערך ער שאצט אפ ווי ברייט ס'איז, והולך לו און ער גייט זיך. זאגט די גמרא ווייטער, האבן מיר געלערנט אין די משנה, ובלבד שלא יצא חוץ לתחום, האבן מיר געזאגט אז וואס? אז ווען דו גייסט זוכן א פלאץ וואס דו קענסט דארטן מאכן הבלעה, זאל זיין בלבד שלא יצא חוץ לתחום, גיי נישט ארויס פון תחום שבת, נאר וואס, מאך זיכער אז זוכסט עפעס א פלאץ וואס איז נאך אין די תחום שבת, זאגט די גמרא פארוואס, מאי טעמא, וואס איז די סיבה, זאגט די גמרא אמר רב כהנא גזירה שמא יאמרו מדת תחומין באה לכאן, ווייל אזוי ווי מ'האט מסביר געווען ווען מ'האט געלערנט אין משנה, אז ווען מענטשן וועלן זען די, דו ביסט אפישעל מעזשער, דו ביסט דער וואס נעמט אפישעל תחום שבת, און מ'זעט דיך גיין מעזשערן אינדרויסן פון חוץ לתחום שבת, וועט ער טראכטן אה, די פלאץ איז אויך נאך אין חלק פון די תחום, איך האב דאך געזען דער מענטש וואס שאצט אפ ער איז אינדרויסן דארטן, פשט ס'איז אלעס נאך א חלק פון די שטאט, מ'וועט מאכן א טעות, און ממילא זאגט די גמרא ווען דו זוכסט א פלאץ כדי צו אפרעכטן דיין תחום שבת, האסט געטראפן א לאך און די לאך איז ברייט פופציג אמות, גיי נישט זוכן א פלאץ וואס איז שמעלער ווי פופציג אמות, וואס איז שוין אבער אינדרויסן פון תחום שבת, פארוואס? ווייל מ'וועט צוקומען צו מאכן א טעות. זאגט די גמרא ווייטער אם אינו יכול להבליעו, מ'האט געלערנט אין די משנה אז וואס? אז אם אינו יכול להבליעו, דעמאלס קען מען, דעמאלס דארף מען מקדר זיין, דאס הייסט ער קען נישט מאכן הבלעה, ער קען נישט זוכן א צווייטע פלאץ, איז די נעקסט סטעפ, די פערד סטעפ האבן מיר געזאגט דאס איז מקדר צו זיין, דו גייסט מיט דיין חבר און דו ביסט עס מקדר, זאגט די גמרא יעצט ווי אזוי טוט מען דאס, זאגט די גמרא תנו רבנן, האבן מיר געלערנט רבנן כיצד מקדרין, ווי אזוי טוט מען מקדרין, זאגט די גמרא ווי אזוי טוט מען עס, תחתון כנגד לבו, די אונטערע לייגט די שטריק כנגד לבו עס הייסט טשעסט הייט, יעצט און שפעטער עליון דער וואס שטייט די אנדערע קריכט ארויף אביסל, און כנגד מרגלותיו לייגט קעגן איבער זיין פיס, אזוי קומט אויס אז יעדער איינער זיי האבן די שטריק, ער לייגט עס ביי זיין טשעסט הייט, ער לייגט עס ביי זיין פיס, און אזוי קומט אויס אזוי גייען זיי ארויף א גאנצע צייט. זאגט די גמרא אמר אביי, זאגט אביי, נקטינן, אין מקדרין אלא בחבל של ארבע אמות, אונז האבן געלערנט ווי לאנג איז די שטריק ווען דו ביסט מחבר ווען דו טוסט אזוי מלקט זיין צוזאמען מיט א חבר ווי אזוי טוסטו עס, זאגט ער וואס מוז זיין בחבל של ארבע אמות, זאגט די גמרא אמר רב נחמן אמר רבה בר אבוה, נקטינן, אונז האבן געלערנט אין מקדרין לא בעגלה ערופה ולא בערי מקלט, סיי בעגלה ערופה אדער סיי בערי מקלט, וואס איך דארף זוכן וואס די נענטסטע ערי מקלט, איך דארף זוכן פון וועלכע פון וועלכע שטאט איז געווארן געהארגעט אז איך ווייס נישט, ביידע זאכן דעמאלטס בין איך נישט מקדר בהרים, הייסט איך נעם נישט די בארג און איך בין עס מקדר אזוי, נאר וואס איך לייג די שטריק ארויף אויפן בארג איך נעם די גאנצע הייט און די גאנצע וועג צוריק אראפ, און די זעלבע זאך איז בערי מקלט, איך גיי ארויף איך גיי אראפ אדער איך גיי אראפ און צוריק ארויף ס'הייסט איך נוץ די שטריק אינגאנצן, און ממילא בעצם נוץ איך אסאך מער שטריק, אבער דארטן מאך איך נישט מקדרין בהרים אזוי ווי מ'טוט דא ביי עירוב, פארוואס? מפני שאינה של תורה, ווייל ס'איז מדאורייתא, מילא ביי דאורייתא וויל איך מחמיר זיין און מאכן ממש אינגאנצן, מוז איך ממש נוץ נוץ איך מיין שטריק און איך גיי אינגאנצן ארויף און אינגאנצן אראפ, מה שאין כן דא ביי עירובין, וואס איך פרוביר מיקל צו זיין, איך וויל דיך געבן וואס מער פלאץ, מילא געב איך דיר דעם היתר פון מקדרין, און מ'איז מקדר, אזוי א גרויסע חלק אדער רוב חלק פון די עלעוועישן לייג איך נישט מיט, און ממילא פארדינסטו אז דו קענסט מער גיין פון די תחום שבת, ממילא זאגט די גמרא ווען ס'קומט צו א דאורייתא, דעמאלטס לייג איך טאקע צו די גאנצע עלעוועישן מיט אלעס, מה שאין כן דא וויבאלד ס'נאר דרבנן, דעמאלטס זאג איך פארוואס, כ'בין מיקל און איך זאג מקדרין בהרים.